يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فإن كل ضلالة في النار. يقول تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد، ولكن عذاب الله شديد. Йоах сийдолча волча Дала Къуръан чу: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Сийдолча волча АллахӀах кхера, къематди тӀадоагӀаш, къематден халонаш, зама ялар, къематди хала ди да из. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Ший хӀама хьокхаш дола бер, из бер дӀакхувсаш нанас. وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى. Кхалсаг берах йоалаш, иззал хала ди да из. Хьайре болаш, баха ба нах аьнна хьона хетаргдолаш, иззал хала ди да из. وما هم بسكارى, баха бац, ولكن عذاب الله شديد. Сийдолча волча АллахӀа Ӏазап чӀоагӀа да. АллахӀа Ӏазапах кхера беза. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Вай даим дешаш да уж аяташ. Сийдолча волча АллахӀах кхера. وكونوا مع الصادقين. Бакълувш болча нахаца хила. Бакълувш болча нахаца хуле, из котбаргба Дала мукъалахь. ТӀаккха вай тахан хьоахадергдар вай уйла еш, вай пайда хьаэца безаш, вайна нагахьа санна Дала Къуръан чу, нагахьа санна оаш ма яххара, сийдолча волча АллахӀ а, Даьла Элча а шоаш дукха везе, цу Элчано яхар хьаде яхаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, из дӀакхалхар, из дӀакхалхалехь цо даь васкеташ, цун тӀехьара цун хинна бола болх, из болх бувца хьожаргда вай, цу балхах цхьа дакъа дувцаргда вай, из болх берригаш а вайна тахан бувцалургболаш болаш бац, вайна йолча ханах. ТӀаккха эггара хьалха цу балхах хьалхардар 10 дакъа да уж, أهمية الحدث. Из Элча дӀакхалхар валар болх боккха хилар да. ШоллагӀдар да, Элчан, صلى الله عليه وسلم, Дала цунна дӀахайтар, цун Ӏоажал гарга гӀерталга. КхоалагӀдар да, Элчан валар лазар дӀадоладалар. Валар лазар дӀадоладалар да. ДиълагӀа да, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, кхы дӀахо бола пайхамараш санна, дӀакхалха, Далла гаргара ялсмале еза хьона, е дунен чу кхы дӀахо вахар деза хьона аьнна, Элчана харжам оттабар да. ПхелагӀдар, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из цунгаш хилар да. ЯлхлагӀдар да, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу валар лазаргахьа цо даь васкеташ да. ВорхӀлагӀдар да, тӀеххьара ди да, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхаш дола ди да из. БархӀлагӀа да, Элчан, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чу волча хана цо яьккха ха я. ИйслагӀа да, Элчан асхьабаш, رضوان الله عليهم, сийдолча АллахӀ раьза хилва царна, тӀехьа тӀагӀоргдолча вайна а, из Элчан асхьабашка хинна йолаш йола гӀайгӀа, царга хинна болаш бола бала, цу дийнахьа царна хинна тӀакхаьча хӀама. Цар яь йолаш йола сагото я, юхера 10-лагӀа да, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из лувчавар а, цун мерчий долар а, из дӀаволлар а, из дӀаволлар мишта хиннад дувцаш. Уж 10 дакъа да, Ӏаламнаха 10 дакъах дӀадийкъад из. Цу Элчан валара цунга гу боахаш да из деррига а. ТӀаккха эггара хьалхара вай хьоахадаьр. Эггара хьалхара вай хьоахадаьр да РабиӀул-Аввал бетта. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Укх дунен чу валар хиннад из хьавар. Из элча Мадинате дӀавахар хиннад, йоах Ӏаламнаха. Даьла элча дӀакхалхар хиннад цу бетта чу. 12-гӀча дийнахьа. Из Даьла элча, صلى الله عليه وسلم, цу РабиӀул-Аввал дийнахьа дӀакхелхав. ТӀаккха цу дийнахьа гӀайгӀа йолаш а, из дӀакхалхар уммата бала а, сагото а хила езаш ди да из. Из ди да. ТӀаккха والحدث الأهم من ولادته هو هجرته صلى الله عليه وسلم. Из Даьла элча дунен чу валарал терк, из валар беррига а уммата къахетам ба, Даьла элча хьакхалхар а, цун умматах вай дар а. Бакъда цул керттера да, йоах Ӏаламнаха, цу элчано, صلى الله عليه وسلم, цунга пайхамарал десса, Макка чу цо ха а яьккха, цул тӀехьагӀа цо даь долаш дола хӀижрат цу бетта чу. أوجدت لنا المجتمع المسلم والدولة المسلمة التي استمرت قرونا طويلة. Бусалба наха государство дӀаоттаяь, бусалба наьха элчан уммат чӀоагӀа лехана, дин чу нах чу а баьхка, элчано хӀижрат даьчул тӀехьагӀа. Иштта дуккха йолаш йолча заман чухь бусалба дин сий долаш, чӀоагӀа долаш, долаш дола хӀижрат цо даьча денз хьадоагӀаш дола, из тарих да. ولأهمية هذا الحدث أرخ به عمر بن الخطاب رضي الله عنه والمسلمون بعده التاريخ الإسلامي. Из болх боккха хиларах, Ӏумар, رضي الله عنه, из элчано, صلى الله عليه وسلم, цо хӀижрат даь долаш дола дийнахьа, цу дийнахьа денз хьа бусалба наьха тарих, цу Ӏумара, цу тӀехьа тӀабоагӀаш бусалба наха тарих лоархӀаш, иззал болх ба. ДӀахо цу балхах болх ба, цу бетта чу хинна болаш бола элча, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхар. Бакъда Даьла элча дӀакхалхар дӀахо болаш бола нах дӀакхалхарах тара дац, йоах Ӏаламнаха. Даьла элча, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхар, из вай веза яхаш бесса, вайна везе, цун кхалхар дувцаш метте, бӀаргах хий доалаш, дог делхаш, цох бала кхоачаш хул Ӏаламнах хул, иман дола нах хул, хӀана аьлча болх боккха ба, уммата йоккха гӀайгӀа я из, йоккха сагото я из. Бакъда Дала: «إنك ميت وإنهم ميتون». Хьо дӀакхалха веза, уж дӀакхалхаргба аьнна, Даьла, عز وجل, ший суннат да укх лаьттан тӀа. Из суннат, из элча, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхар, кхы дӀахо бола нах меттел, кхы дӀахо бола пайхамараш дӀакхалхарах тара дац, йоах Ӏаламнаха, из элча дӀакхалхар. ХӀана аьлча, إذ بموته صلى الله عليه وسلم انقطعت النبوات وانقطع خبر السماء ووحي الله على الأرض. Из Даьла элча дӀакхалхарца пайхамарал чакхдаьннад укх лаьттан тӀа. Кхы пайхамар хургва, шол тӀехьа кхы пайхамар вац аьннад элчано, صلى الله عليه وسلم, шол тӀехьа кхы уммат дац аьннад. ТӀаккха из элча дӀакхалхарца пайхамарал дӀакхалхар, пайхамарал дӀахаьдда сийдолаш волча АллахӀагара ӀодоагӀаш дола вахьи. Даьла элчангара вахьи ӀодоагӀаш дола вахьи дӀахаьдда. Даьла элча ӀодоагӀаш дола вахьи дӀахаьдача, тӀаккха цу элчан тӀехьа пайхамар ва со аьнна, е дӀахо овлияъ ва со, вахьи Дала Ӏокхухьийташ овлияъ ва со яхачо ювцар харцо хул АллахӀа тӀакхоллаш. ТӀаккха фу йоах цо, Дала фу йоах цо, шийна харцо тӀакхеллар, дӀахо наха харцо тӀакхолларах тара вий из? «ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا». МалагӀа ва, йоах Дала, цу сийдолаш волча АллахӀа харцо тӀакхеллачул дукха зулам деш вар малув? Ӏаламнах Ӏилма доацаш, кхетам боацаш, е дешар хинна деце, е дешар дале, бакъдар дувца аьттув боацаш, заман чухь хиннаре, тахан латташ йола зама паргӀато яьнна йолча заман чухь из харц долаш дола къамаьл дувцаш бола дуккха ха яьнна нах бале, ха яьнна бале, хетарах, моттарах, хазарах, йовхарах, цу тайпа вахьи доагӀаш саг хиннав, иштта хиннад, иштта хиннад яхаш, бокъо йоацаш дола къамаьл деш метте бакъдар дӀа ца алар. «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون, йоах Дала Къуръан чу, Суратул Али Ӏимран. Сий долаш волча АллахӀа чӀоагӀагара ийцаяр, йоах, жугташкара. ДӀакхайкаденна, дӀакхайкадергма оаш ахӀлул китабагара. Фу дир цар? فنبذوه وراء ظهورهم. Бокъ тӀехьашка тессар цар из, йоах. Бокъ тӀехьашка тессар цар из. Дехкар цар из, сий дар дехка-дехка, кӀезигача мехагӀа, кӀезига мах хьаийца дехкар цар, йоах. فبئس ما يشترون. Ма ийрча да укхох цар ийцар. ТӀаккха из элча дӀакхалхарца сигалара вахьи дӀадоалаш да. ТӀаккха элчано, صلى الله عليه وسلم, цо белгалдаьккхад из боккха бала хилар, из йоккха гӀай хилар белгалдаьккхад цо ший хьадисагахь. Из хьадис Албани, кхы дӀахо болча Ӏаламнаха жа чӀоагӀа я аьнна хьадис да. Цу элчано хьадисо йоах: يا أيها الناس، أيما أحد من الناس أو من المؤمنين أصيب بمصيبة فليعتز بمصيبته بي عن المصيبة التي تصيبه بغيري، فإن أحدا من أمتي لن يصاب بمصيبة بعدي أشد عليه من مصيبتي. МоллагӀа бала кхаьча волча бусалба саг, иман дилла саг, цунна хьадагадохалда, йоах, са валара бала, уммата са дӀакхалхара гӀайгӀа, из хьадагайохийла цунна, тӀаккха шийга кхаьча бала кӀезигагӀа хетаргба цунна, цу баланна сатоха атта хургда цунна. ТӀаккха: ويخفف على نفسه مؤونة تلك المصيبة بتذكر هذه المصيبة العظيمة. Из боккха болаш бола бала хьадагабохаш, йоах Ӏаламнаха, шийга кхаьча бала зӀамига хетаргба цунна, йоах, хӀана аьлча Даьла элча дӀакхалхар уммата эшам ба, хало я. ХӀана аьлча кӀезига болаш бола бала боккхача бала духьал эттача зӀамига лу. وها هي أم أيمن رضي الله عنها بكت حين مات النبي صلى الله عليه وسلم، فقيل لها: تبكين؟ فقالت: إني والله قد علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيموت، ولكن إنما أبكي على الوحي الذي انقطع عنا من السماء. Умму Айман, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, цо дийца хьадис да, йилхар из, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дӀакхалхача хана. ТӀаккха хӀана елха хьо аьнна аьлча, аьлар цо, йоах: «Валлахьи, сона ха ма хов, из Даьла Элча дӀакхалхаргволга ма хов сона. Из дӀакхалха везарг ма хов сона. Со елхар сий долаш волча АллахӀагара ӀодоагӀаш дола вахьи. Из вахьи дӀахадарах елх со», аьннад цо. Из болх боккха болга кхетабаьб цо, вай кхетабе беза из болх. عن أبي بردة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النجوم أمانة للسماء، فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد. Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, уж седкъий цу сигаленашта моаршал да из, седкъий. Из седкъий дӀадаьлча, цу сигаленаш йийха дӀаергья, Дала царна яь чӀоагӀо хьаоттаргья, Дала дӀайоахаргья уж, аьлар, йоах, сигаленаш. فإذا ذهبت النجوم أتى السماء ما توعد، وأنا أمانة لأصحابي، فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون. Со са асхьабашта тешам ба, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Со дӀакхалхача, са асхьабашта тхьовра ца хинна йола дола гӀулакхаш хьадоагӀаргда царна, балаш цӀадоагӀаргда царна. Фу яхар да белгалдергда вай. وأصحابي أمانة لأمتي، فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. Имам Муслима дийцад, сахьихь долаш хьадис да. Са асхьабаш укх уммата тешам ба, аьлар, йоах. Хала хӀама тешам. Элчан асхьабаш дӀакхалхачул тӀехьагӀа арадаьхад из дина юкъе керда ара мел даьккха хӀама. Иззал цу Элчано, цу Элчан асхьабаш лорадеш латта дин, из дин кегаде дӀадоладаьд, цхьабола асхьабаш дӀакхалхалехь доладаьд. ТӀаккха имам Нававис йоах: وأنا أمانة لأصحابي, со са асхьабашта тешам ба яхачох, йоах. Со дӀаваьлча царна хургдар, фитнаташ хургда царна, тӀемаш цӀадоагӀаргда, тӀемаш хургда, цхьабола нах юхакхийттаргба динах, юхакхийттаргба аӀрабаш, закат лургдац аьнна юхакхийттар хӀама Элча дӀакхалхачул тӀехьагӀа. Дегаш хувцалургда, цар лерхӀам ца беш, цу асхьабий. مما أنذر به صريحا وقد وقع كل ذلك. Из ший дай тӀа хьахиннад, йоах имам Нававис. Шархь ан-Навави яхача ший жайнагахь йоах цо из, имам Муслима. Абул-Атахьия яхаш цхьа дине дита, цхьа Ӏалам саг хиннав, Даьлах кхераш саг хиннав, байташ йоахаш, дине дитача наьха къематди дувцаш, валар дувцаш дукха байташ я цо яха. Цо яхача байтагахь йоах цо: اصبر لكل مصيبة وتجلد، واعلم بأن المرء غير مخلد». Масса болаш болча баланна сатохалахь, чӀоагӀа хиле духьал отталахь. Дала хьа мел кхелла саг даим цӀена укх дунен чу вахаргволаш вац хьона, цӀа дӀакхалха веза хьона. «واصبر كما صبر الكرام فإنها». Камаьрша, сий долаш болчар, эздийчар сатохарах тара сатохалахь. «فإنها نوب تنوب اليوم تكشف في غد». Тахан хургда хьона цхьа бала, ба хьона из тахан боссаш. Тахан хьаотташ цхьа гӀулакх да из, кхоана дӀа а даргда хьона, кхоана паргӀато йоагӀаргда хьона, йоах цо. «فإذا أتتك مصيبة تشج بها فاذكر مصابك بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم». ТӀаккха йоах цо: нагахь хьога цхьа бала бен бале, йоах, хьо корзагӀвоаккхаш, хьона дагадохалахь, йоах, из Даьла Элчара дӀакхалхар бала хьа дагадохалахь, из хьайга кхаьча бала кӀезига хетаргба хьона. ШоллагӀа дола гӀулакхех гӀулакх да цу иттанегӀа: «معرفة النبي صلى الله عليه وسلم باقتراب أجله». Даьла Элчан хар да ший Ӏажал гарга гӀерталга. Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хоамаш даьхкад сий долаш АллахӀагара Къуръан чу а, цу Элчано ше белгалдаьча хьадисагахь. Царех аятех аят да хьалхардар: «أستعيذ بالله، إنك ميت وإنهم ميتون». Сурату Зумар. Уж, хьо а лергва, йоах Дала, уж а лергба, йоах. «وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون، كل نفس ذائقة الموت», йоах дӀахо. Укх лаьттан тӀа даим цӀена вахаргвола саг кхелла вац Аз, хьо дӀакхалхача уж а бусаргбац. «كل نفس ذائقة الموت», масса вола саг валара кад Ӏовша безаш ба. «وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون، كل نفس ذائقة الموت». Суратул Анбия да. «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم». Сурату Али Ӏимран да из. Мухьаммад пайхамар Даьла Элча вар, из венна вале, е из вийна вале, шо динах шо юхакхете, Аз жожагӀате чудохийтаргда шо, аят да из. ДӀа ГӀазватул Ухьуде пайхамар венна ва аьнна шайтӀо цхьа хабар арадаьккхача хана, цох лаьца дессад из аят. ТӀаккха «إذا جاء نصر الله والفتح» яха аят, сурат да. «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا». «إذا جاء نصر الله والفتح». Нагахь санна Даьлагара гӀо а денна дале, йоах Дала, Макка хьаяьста яле, бусалба нах, бусалба дин чу йоккхий тоабаш царий нах бусалба дин чу боагӀаш бале, фу де деза? «فسبح بحمد ربك واستغفره». Сий долаш АллахӀа тасбихь е, хьайна Даьлагара гешт дар деха, йоах Дала. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, أن عمر رضي الله عنه سألهما عن قوله تعالى: «إذا جاء نصر الله والفتح». Ибн Ӏаббаса дувц, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба хаьттар, йоах, из Ибн Ӏаббас тхона юкъе Ӏохувш ва аз, цун ханара дезал ба тха аьнна хиннад Элчан асхьабаш боккхагӀа ба хана чу болча. Дика да аьннад Ӏумара цхьан дийнахьа, ممتحنا, йоах, царна проверка еш. Из «إذا جاء نصر الله والفتح» яхар фу маӀан да аьнна, аьлар, хаьттар цо, йоах. Из моттигаш хьаястар да из, дукха гӀишлонаш бусалба наха кара ястар да из аьнна, иштта из маӀан доах цун даха. Но маӀан хафиф оал цох, ловш дар. Из маӀан да аьлар, йоах, цар. Ӏа фу йоах цох аьнна хаьттар, йоах, Ибн Ӏаббасага. Ибн Ӏаббаса аьлар, йоах, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна: «أجل أو مثل ضرب لمحمد صلى الله عليه وسلم نعيت له نفسه». Из пайхамарга беш хоам ба аьлар, йоах, Ибн Ӏаббаса. Нагахь санна бусалба дин котдаьнна дале, Макка а яьста яле, бусалба дин чу тоабаш царий нах чу а боагӀе, хьа гӀулакх укх дунен тӀара чакхдала гарга гӀертад, хьайна АллахӀагара гешт дар деха, хьона хьалха даха тӀехьа тӀагӀоргдола къинош Дала гешт даьд, йоах цу пайхамарга, йоах. ХӀаьта а Дала дий хьона гешт де, йоах, пайхамара да, тӀехьа тӀадолхаш вайна да. Хьа гӀулакх чакхдаьннад, хьа дӀакхалха веза ха гарга гӀертай яха, цу пайхамарга беш хоам ба из аьлар, йоах, Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنه, имам Бухаре ва из хьадис дийцар. ТӀаккха: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахан дин ислам кхоачашдаьд вай, хьалха дийшад аят. Се раьза хинна вола дин ислам кхоачашдаьд, сай ниӀмат шоана тӀа хьалдизад аз. Се раьза волаш вола дин деннад аз шоана. «وما من شيء في الدنيا», йоах цхьан Ӏаламсаго, «يكمل إلا وجاءه النقصان ليكون الكمال الذي يراد به وجه الله عز وجل». Из дин хьалдизад яхаш дола аятах, йоах цу Ӏаламсаго, масса дола хӀама, диза хӀама юха тӀехьашка додаш да, йоах, сий долаш вола АллахӀ. ТӀаккха из дин цу дийнахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьалдизад яхаш дола дин лорадой вай, из дин лорадой вай, цу Элчах даьхка гӀулакхаш лорадой вай, цо бусалба нахаца еш хинна обращени, цу тайпа йий вай обращени. Даьлах кхерар, иман. ТӀаккха цу Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадена долаш дола дин, цо леладаь суннат, цо леладаьча беса фарз, цо Ӏад ма детта аьнна долаш бидӀаташ Ӏад ца тохаш, керда хӀамаш юкъе ца доахаш, лорадой вай из? Лорадераш ба, лораде нигат доацараш ба, лора ца дераш ба. Нигат хуле, нигат хуле АллахӀа нийсдергда: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا», йоах Дала Къуръан чу. Тхона тӀехьа гӀазот даь къахьийгараш оаха нийсбенна нийсбергба, йоах. ТӀаккха цӀена нигат хуле, бидӀат дита а дита, Элчано леладаьр леладе, цӀена хила, тоавала. Сага нигат хуле, из Дала тоавергва. Бакъда сага нигат ца хуле, саг къахьегаш веце, ший хьаькъалах тийша витаргва, ше беш белхах тийша витаргва. Къематдийнахьа, къематдийнахьа хьавз яхаш бола Элчан хьаст, صلى الله عليه وسلم, цу тӀа хий мел тӀабоагӀаш бола нах юхатохаргба, йоах. Ай, са умматах ма бий ераш, аьнна, аргда, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. «إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك». ТӀаккха Элчанга аргда, йоах, хьона хац, хьо дӀакхалхачул тӀехьагӀа акхар юкъе даьха хӀамаш. Тахан укх беррига дунен тӀа 2 миллиард гаргга болаш бола бусалба нах, хӀаране шийна хетта-хеттара, шийна бакъ хеттара цхьаццане, дий хьона, цхьацца хӀама юкъе даьккхача, мишта хургда дин? Массане даьккха деце а, дуккхачар юкъе хӀамаш даьхад. ТӀаккха дин, тӀаккха Элчангара дац ер, ер Даьлагара дац ер, е бокъо яц ер Ӏа аьлча, «فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم», йоах Дала Къуръан чу. Да, царна тара ма хилалаш. Царга десса жайна гаьна баьлар уж. Укх Къуръана юххе хилалаш, йоах вайга Дала. Къуръан уйла елаш, из дешача хана делхалаш, сов даьхьа дешар ца яхаш, сов баьхьа буй хьехам ца яхаш, уйла елаш, делхалаш. «فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم». Ха гаьна яьнна, дегаш чӀоагӀдалар цар, йоах. ТӀаккха 100 шера, 150 шера цхьа хӀама Ӏомадеш, Ӏомадеш, Ӏомадеш хьадаьхкад вай, тӀаккха вайга тахан ер харцахьа да аьлча, вайна чӀоагӀа гаьна хет из бакъдар. «الحق قديم», йоах Ӏумара, رضي الله عنه, бакъдар къаьна да хьона, йоах. Бакъдар къаьна да, бусалба дин къаьна да, вай бусалба дин леладечунга хьежача. ТӀаккха из бакъдар мича хана цига юхагӀа эхь ма хеталахь, йоах. Цу бакъдолаш дола дин дий, цу тӀа юхагӀа эхь ма хеталахь, йоах, мича хана, Ӏа мича хана цхьа кхел яь яле а, Ӏа моллагӀа цхьа хӀама даь дале а, бакъчун тӀа юхаводаш хилалахь. Хьо бакъчун тӀа юхаводе, Дала аьттув бергба хьа. ТӀаккха цо йоах, юха чудодаш, кӀезига луш да, йоах, массадола хӀама. Элчан, صلى الله عليه وسلم, цунга хоам, баьча хоамах хоам ба дукха йолча метте. Из АллахӀа гарга ваха везалга, из дӀакхалха везалга. فعن معاذ بن جبل, хьал чӀоагӀа лерхӀам болаш хьадис да ер, вай уйла ӀотӀахӀитта дезаш. МуӀаз ибн Джабала дувц, رضي الله عنه، قال: لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن خرج معه رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصيه ومعاذ راكب. Из Йемен мехка цо дӀавохийтача хана, дин кхайкаде аьнна, из лакхе вагӀаш, Элча санна уллув волаш, хьал хоза гӀулакх да из. Хье волча вена хьаьша дӀанакъаваккхар, хьай новкъостаца лерхӀам хилар, хьай саг Ӏа наькъа воде накъаваккхар. Из де гаьна дӀавахар из, йоах, Элчанца, цунга весет деш. Дукха хьехар даьд цо цунна. ТӀаккха кхыча хьадисагахь йоах, цо царна даьча МуӀаза цхьаннена: «يسرا ولا تعسرا», кхаъ боаккхаш хилалаш. Атта делаш хӀама, сов къиза ма делаш. Къизал дӀаяккха еза бусалба наха, дийшачо, дийша воацачо, хьехам бечо, ца бечо. Къизал йий, къизалах хьабала пайда бац. КӀаьдаленца цунца дуккха-дуккха чакхдоаккх, йоах, Дала, хӀама чӀоагӀаленчул. Цига денз хьа дуккха йолча хьала тӀехьа кӀаьда Ӏимерза хила веза саг, бусалба дина хӀама эша ца долийташ. «يسرا ولا تعسرا، بشرا ولا تنفرا». Атта делаш, хӀама хала ма делаш. Кхаъ боаккхалуш хилалаш, нах лелхабеш ма хилалаш, нах чухабеш ма хилалаш, йоах Элчано деш хьехара хьехар да. Цигача Элчано йоах цунга, صلى الله عليه وسلم: «يا معاذ، إنك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا». Кхы вай шиъ вӀашагӀкхета тарлу, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, я МуӀаз. Хьо хӀанз дӀавахача вай вӀашагӀкхета тарлу, йоах, со дийна волаш. «لعلك أن تمر بمسجدي هذا أو قبري». Хьо цӀавеча, е са маьждига, е са каша тӀехвала тарлу хьо, йоах Элчано. فبكى معاذ جشعا, вийлхар, йоах, МуӀаз, رضي الله عنه، لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم التفت فأقبل بوجهه. ТӀаккха Элча, صلى الله عليه وسلم, юхавийрза Мадинагахьа, فقال: إن أولى الناس بي المتقون. Эггара сона гаргагӀа бараш, сона дукхагӀа безараш, сона лерхӀам бараш, АллахӀах кхерараш ба, من كانوا وحيث كانوا, моллагӀа уж бале а, миччахьа бале а. Из Элчо из аьннар, صلى الله عليه وسلم: وددت أن أرى إخواني. Са сай вежарий бӀаргадохар дезар сона, аьннад цо, цхьан дийнахьа. Уж сай вежарий бӀаргагур дезар сона, аьнна. أولسنا إخوانك يا رسول الله؟ Ай, тхо деций хьа вежарий? Аьнна, асхьабаша аьлча: بل أنتم أصحابي، إخواني لم يأتوا بعد. Уж са вежарий хӀанз а хьабаьхка бац уж. ТӀехьара заман со бӀаргавайна воацаш иман дилла хургба уж, Даьлаца иман дилла, пайхамар бакъвергва цар. Аз бакъда яхар бакъдергда цар. Аз харц, бидӀат да яхар дӀадоаккхаргда цар. Аз ма де аьннар дергдац цар, аз де аьннар дергда цар. Ай, мишта бовзаргба хьона уж хьай вежарий аьлча, цу хьаста кхиймал. Говраш юкъера, хьажа юкъе кӀаьг долаш йола говр цу юкъе дӀахо ераш, цхьа бесса йолаш йовзаргья сага, йовзаргья, иштта йовзаргья сона ламаз ийца. Ламаз ца деш нах ба тахан умматах болаш. Ламаз ца эцаш нах ба, маӀа де болаш лелаш нах ба, цкъа кхета веза саг, цкъа уйла е еза. МоллагӀа юхьмараш йолаш бусалба ва со, Элчан умматах ва со, Элча дукха веза со аьнна. Мишта духьал ваха воалл хьо цунна? وكل الندوب فقد ركبت، فكيف تلاقي غدا أحمد, йоах цхьан Ӏаламсаго байтагахь. Масса долаш дола къинош даьд Ӏа, йоах. МоллагӀа юхьмараш йолаш цу пайхамара духьал оттавоал хьо, йоах, къематдийнахьа. Ара юхь елча, морад долх вай. Адамаш бӀаргагу йиш мел йоацар бӀаргагу вайна цигача. Шел йолаш къаракъ мел долх вай ресторане. Вайна хьамогаш мел дола къиноши харц мел дола хӀама хьадаьд вай. Кхы Элчан умматах да тхо, фуннагӀа деш тоабах да тхо, Даьлах кхер тхо, Даьла Элча дукха веза тхона яхаш харцо ювц вай. تعصي الإله وأنت تزعم حبه. Сий долаш волча АллахӀа Ӏаьса ва хьо, из АллахӀ дукха веза сона яхаш харцо ювц Ӏа, йоах. إن المحب لمن يحب مطيع. Саг шийна везаш волчоа мутӀахьа хул. Масала, ший сесаг укх лаьттан букъ тӀа мел долча хӀамах дукха езаш хилча, цу сесага мутӀахьа хул цхьавола къонах. Хьарам дале, хьанал дале, дезе, ца дезе, цо мел яхар хьаду цо. Дезал мутӀахьа хилча, дезал дукха беза беза, дукха беза кхелла ба уж, бакъда шоай боарам ба цар. АллахӀи, АллахӀа Элчеи везара боарамах дӀатӀаболхаш бац цар боарам. Масса долча хӀамал дукха везар Даьлеи Даьла Элчеи ва. Цигача доху из иман. Бераш товр де веле, хьарам дар хьаду. ТӀаккха хилац хьох. Масса долаш дола къинош гулдаь, Ӏаржденна юхьмарашца, Ӏаржденна дегаца дӀаотта, къематдийнахьа дӀаоттаргва хьо. Элчан умматах ва со, я РасулаллахӀ, шафаӀат де сона тахан, аьнна. Цигача дӀаотта юхьмараш кийчъе еза саго ший. Везан Даьла, со дӀакхалхачул тӀехьагӀа цар юкъе даьхадар гаьна бахалахь, аьннад Элчано. Ма даха юкъе, ма даха юкъе, даьхараш дӀадаха бокъо а. Вайна кхоачам болаш, вай леладе низ кхоачам боацаш, тоъаргдолаш суннат Ӏамал я вайна. Бийсанна са ховлац хьайна магий ламаз де, дийнахьа марха кхаба, Къуръан деша, Даьла цӀи яккха, Даьлеи Элчанеи яхаш бесса. Дала яхар хьаде, сагӀа ле, кӀалвисар хьаллаца, миска варчун гӀо де, низ бехачун гӀо де. Дукха да уж вайна дулларгдоацаш. Цо ах де вай низ кхоаче, уж дита а дита. Ер саг 24 сахьат да укхун, йоах Ӏаламнаха. 24 сахьата, 8 сахьата укхун беш, 8 сахьата укхун болх бича, диса 8 сахьат да укхун дусар, йоах. Укх 8 сахьата нагахьа санна е Элчано, е Даьлеи Элчанеи яхар деш хургвий ер? Цу 8 сахьата хӀама яар кхы дӀахо дола ха дӀаяьлча, цу дисача 4 сахьата е Даьлеи пайхамареи яхар деш, Элчан суннат кхоачашдеш хургва, е Элчано ма де яхаш, цу шиннех цаӀ мара дац. ХӀана аьлча, цу хана чухь е цӀендар де деза, е цӀендоацар де деза. Вай укх тема тӀара дӀадувцаргдац, Дала мукъалахь, шун ха ца йой юхьаш да. ТӀаккха МуӀаз вийлхав, вийлхав, цо яхар кхетаденна Даьла. Кхы цӀагӀа бӀаргагургвац хьо яхар, укх каша гӀолла тӀехвала тарлу хьо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏайшата дувц, رضي الله عنها, ФатӀимат яр, йоах, Даьла Элчан йоӀ. Даьла Элчан боларах тара дар са болал, йоах. Элчано аьлар, йоах: «مرحبا بابنتي». Оаш аьннад, оал, оаш аьннад, ший да хьачуваьлча хьалгӀатта веза аьнна. Мала ва из аьннар? Цхьа дийша саг хеза вац сона, ший да хьачуваьлча, воккхагӀа волча сагаца лерхӀам бе беза яхаш. ВайгӀа вац, аьннад Элчано, воккхагӀчун лерхӀам бе, из йоахараш, из хабаргаш, дахар ди, дале дийца из йоахараш Ӏаддехкаш. «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا», йоах Дала Къуръан чу. Бехк боацаш, бакъ доацаш, дий хьона, бусалба наха харцо тӀакхоллаш волча саго йоккха доакъазло я цун ер, доккха бухӀтан да цо деш дар. Оаш аьнна цхьан саго аьннадац. Элчано, صلى الله عليه وسلم, из ший йоӀ бӀаргайча, хьалагӀатте, марша йоагӀийла хьо, аьле, цунна лерхӀам беш хиннаб, ше волча хьаьша хьачувеча, шийна кӀал уллаш бола гӀайбилг дӀалуш хиннаб, гӀайбилг хиннабац, е паргӀато хиннаяц цу заман, шийга болаш бар дӀалуш хиннаб. Из хиннад Элчан гӀулакх, صلى الله عليه وسلم, из леладаьд, хӀанз а леладу, Элчан суннат боаккхаш нах. Оаш аьннад, саго аьннадац, бакъдар мара. Е ала бокъо яц аьннадале а. ВоккхагӀвар лоархӀ лоархӀе, зӀамагӀчох къа а ца хете, вай вац йоах Элчано, из да аьннар, из да яхадар. ДӀахо кхы хӀама аьннадац саго. Йоахараш, хабараш дӀадаха дахар денар да. Цу ший йиӀийга моаршал хаьттар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, е аьтта, е аьрда Ӏохайра со йоах. ثم أسر إليها حديثا فبكت. Ӏайшата хьа ца хозаш, цхьа къайле йийцар цо цунга йоах. Йийлхар из йоах. ФатӀимат. Цо йийца къайле йийлхар из йоах. فقلت لها: لم تبكي؟ ХӀана елх хьо? ثم أسر إليها حديثا فضحكت. ТӀаккха цӀаьхха цо цунга къайле йийцар йоах, тӀаккха елаелар из йоах. Фу дар хьога цу Элчано аьннар, аьнна хаьттар аз йоах цу ФатӀиматага. Хьалхардар аьлча, йийлхар хьо, шоллагӀдар цо аьлча, елаелар хьо. فسألتها عما قال، فقالت: ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бусалба саг хьай къайле йийца яле, хьайх тийша-тийша, аманат да хьона аьннар. Аманат да аьннар мара доаржаде чам бац наьха, массане ала йиш яц цхьаболчарна. Аманат да аьннар мара доаржаде чам бац. Цу Элчан къайле со ювцаргйолаш яц, аьлар йоах ФатӀимата, رضي الله عنها. Даьла Элчано хьайийца къайле. حتى قبض النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча дӀакхалхалца. ТӀаккха из дӀакхалхачул тӀехьагӀа цу Элчано аьннад цунга, цо хьайийца къайле из я-кх: Жабраил малайко хӀара шера цӀа къор чакхдоаккхар сона, цӀа къор кердоаккхар цӀа. Укх шера шозза кердадаьккхад из Къуръан. ولا أراه إلا حضر أجلي. Сай валара ха гаргартар хов сона. Са валара ха гаргартар белгало яр, аьлар йоах. Цигача йийлхар со, аьннад цо. وإنك أول أهل بيتي لحاقا بي. Эггара хьалха сона, со дӀакхалхачул тӀехьагӀа вай дезала юкъера, эггара хьалха сона тӀехьа хьайоагӀаргьяр хьо я, аьлар цо йоах. Цох йийлхар со, аьннад цо. ТӀаккха со йийлхача, аьлар цо, аьннад: أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة أو سيدة نساء العالمين؟ Ай, хьо раьза йиций, аьлар цо, аьннад. Масса йолча кхалсага, цу масса йолчун, бусалба мел йолча кхалсага, е масса йолча кхалсага хьо аьла хиларах раьза йиций хьо, аьлча, цигача елаелар со, аьннад. Жабира дувц, رضي الله عنه, Элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: أن يرموا بمثل حصى الحدف، وقال: لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Аз тоссаш бесса тасс, аьннад цо, кхера а. Аз боаккхаш бесса баккх, хьажа го. Аз дечча бесса де хьажол. Кхы цӀаькха вӀашагӀ ца кхета тарлу вай, аьннад. Кхы цӀаькха хьажол дергдац вай, аьннад цхьанне. Сийдола волча АллахӀа, из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из дӀакхалхар, из боккхагӀа бола бала болга ховш, цох хьехам хулаш, из Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, уммат бахьан долаш, цо Ӏайна йолаш йола хало, цо теха са, шийна эггара хьалха сона дукха езаш моттиг яцар цо, аьннад цо, Макканах. Уж бахача наха со араваьккха везаре. Из волаш вола Элча, цо хьаденар леладе, цун суннат тӀехьа дӀадаха. Из суннат. Элча, صلى الله عليه وسلم, وإنك لعلى خلق عظيم, йоах Дала Къуръан чу. Доккха долаш дола эздий гӀулакх хьай дегӀа долаш ва хьо, йоах. كان خلقه القرآن, йоах Ӏайшата, رضي الله عنها. Къуръан дар цун гӀулакх, йоах. Къуръан чу хьарам дар хьарам долаш, хьанал дар хьанал долаш, цу чу хоза гӀулакх да яхар хоза гӀулакх долаш, хоза гӀулакх дац, ийрча да яхар ийрча долаш. Иштта хинна волаш вола Элча: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة, Дала Къуръан чу цу Элчанга яхаш, Кераста нах Ӏайха бусалба дина тӀа тӀабехе, эггара хозагӀа болча хьехамца, хьаькъале долча къамаьлца тӀабехе яхаш, цох хьехам хьаэца а, цох кхетам хила а, из элча веза а, из вовза а, цул сий долаш дола халкъ, цхьаккха овлияъ, цхьаккха пайхамар укх лаьттан тӀа кхы Дала хьакхелла ца хилар ха а, из кхетам хила а Дала товфикъ лолда вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. فلا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. КхоалагӀа дола гӀулакх да цу Элчан, صلى الله عليه وسلم, вай хьоахадаь дола цу иттанегӀа, из Элча цунга гуш хилар. Из Элча цунга гуш хилар, духьал маӀан деш Ӏодешаш да вай ер. Цун бахьанех, эггара хьалхара бахьан да из Элча, из да-кх из бахьан. Бакъда Дала шийна оттадаь ха чакхйоал, цхьацца бахьанаш хул массадолча хӀаман. Жугтичо даа хӀама даа аьнна чу а бийха, дохьаш теха болаш бола устагӀа кийчбаь, из устагӀа буъ баьб. ХӀана аьлча, قتلة الأنبياء оал царех, жугтех. Пайхамараш боабаь. Пайхамараш боабеш а, Дала яхар шоаш де яхаш бола нах боабеш а Ӏадат долаш ба жугтий. Из цар истори. Е пайхамар а, бакъда сий долаш вола АллахӀ, эггара сий долаш вола моттиге, цар дуӀа даь дохьаш бахьан долаш, гӀазот валар а, лазар хало Ӏайша, из хало Ӏовшар маьл а, из шиъ цунна вӀашагӀтохаргдолаш, Дала иштта бахьан нийсденнад цох, цу жугтичо буъ баьча устагӀах, цох долаш дола лазар да ер аьннад цу Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из лазар дӀадолалуча хана Ӏайшата дувцаш хьадис да. Цхьа саг дӀа а велла, из чувеча, Ӏайшата аьлар йоах: «Корта лаза са, корта лазабаьб са чӀоагӀа», аьнна. Элчано аьлар йоах: «بل أنا ورأساه». Со ва, аьлар йоах, корта чӀоагӀа лазар. Корта чӀоагӀа лазабаьннабар цун йоах цу дийнахьа. Иштта хиннад из жугтичо дуӀа даь дохьаш а, цу тӀера из корта лазабаьнна дӀадоладеннад из лазар. ДиълагӀдар да, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, укх дунен чу вахар деза хьона, е дӀакхалхар деза хьона, аьнна, Дала цунна хоржам оттабаь. Абу СаӀид ал-Худрис дувц, رضي الله عنه, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хутбат дийшар йоах цхьан дийнахьа: «إن الله خير عبدا بين الدنيا وبين ما عنده، فاختار ذلك العبد ما عند الله». Дала цхьа лаьна харжам оттабир, аьлар йоах Элчано. Цхьа лаьна аьннад цо, ше ва аьнна дац вувцар. «بين الدنيا وبين ما عنده». Сий долча АллахӀара гаргара моттиг еза, е укх дунен чу вахар деза. «فاختار ذلك العبد ما عند الله». Цу лаьво из сий долча АллахӀа гаргара дар харжар аьннад. «فبكى أبو بكر». Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه, вийлхар аьннад. Абу Бакр Сиддикъ вийлхар аьннад. Цецдаьлар тхо, аьннад, «لبكائه», из велхарах. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьа лаьна харжам оттабаьб, Абу Бакр Сиддикъ велха, хӀана велхар аьнна. «فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو المخير، وكان أبو بكر أعلمنا». Из Даьла Элча хиннав из харжам оттабаьр. Абу Бакр Сиддикъо, цун кхетам чӀоагӀа бар тхона юкъера. Цу Элчан къамаьл кхетадара, Даьла къамаьл кхетадара, из кхетадаь вийлха хиннав Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه. Имам Муслима дийцад из хьадис. Ӏайшата йоах, رضي الله عنها: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صحيح يقول: إنه لم يقبض نبي قط حتى يرى مقعده من الجنة ثم يحيا أو يخير». Могаш волаш, лелаш волча хана Элчано оалар йоах: цхьаккха пайхамар Дала дӀакхалхавац, укх дунен чу вахаргва хьо, Далла гаргара моттиг, Далла духьал вахар деза хьона, аьнна, хаьтта мара. «فلما اشتكى وحضره القبض ورأسه على فخذ عائشة غشي عليه، فلما أفاق شخص بصره نحو سقف البيت، ثم قال: اللهم في الرفيق الأعلى». Валар хало цунна енача хана, из валар хало цунга еча, цу Даьла Элчан корта цу Ӏайшата кара уллаш, кхетамашара без сознания водаш, йо, из хьакхийтача, тховнага хьалхьежа, аьлар йоах Элчано. اللهم الرفيق الأعلى. Везан Даьла, хьона гаргара моттиг я аз хоржар. Хьона гаргавар да аз хоржар. فقلت: إذن لا يجاورنا. ТӀаккха аз аьлар, аьннад Ӏайшата, رضي الله عنها, тӀаккха вай дац цо хоржар, аьнна. Далла гаргара моттиг хоржае, дӀакхалхаргволга хайра сона, аьннад, тӀаккха сона хайра, йоах цо. Тхьовра могаш волаш цо дийца хьадис дар из, йоах. Цхьаккха пайхамар дӀакхалхаргвац. ТӀехьара хьадис Ӏайшатах дийца, رضي الله عنها, из. Элчано, صلى الله عليه وسلم, оалаш хезар сона, йоах: ما من نبي يمرض إلا خير بين الدنيا والآخرة. Цхьаккха, из хьан хьадис да-кх из, цхьаккха пайхамар вац, цу лазаргахь Дала цун хоржам оттабеш, дунен чу вахар деза хьона, дунен чу паргӀато еза хьона, е Далла гарга вахар деза хьона, аьнна, оалаш. فسمعته يقول, сона хеза-хезар, йоах цо, хӀанз вай Ӏодийша аят, хӀанз вай хьадийшар хьадис. ТӀаккха укх аято йоах: хезар сона, йоах: مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Цу пайхамарашца, Везан Даьла, царцара моттиг, бакълийначарца, гӀазот байначарца, Ӏайха дика даь бола цӀена хьай лаьшца, царца хилар, аьнна, Элчано дийшар из. فعلمت أنه خير, сона хайра, йоах, из Элчан хоржам хилга. Имам Бухаре, Муслима дийцад из хьадис. Тхьовра вай ма аллара, цу Элчан наькъа тӀа, цо леладаь дола гӀулакх тӀа, из дукха везар, сийдолча АллахӀ а, Даьла Элча дукха везар а, цу тӀа дӀадаха Дала товфикъ лолда вайна. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا اتباع سنة نبينا يا أرحم الراحمين. اللهم احشرنا مع نبينا والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم عليك بكل من يؤذي الإسلام والمسلمين. يقول تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقم الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.